Hi Lord, ayoko na mabuhay. Pagod na ako dito sa Matrix. Alis na ako dito. Hoy, buwang! Buwang ba ka? Dili, mutabok ra ko. Naay Barge, di raw yung magpakamatay man ta. Bless and love. Brother, Yes. bangon na nasa Kamigin. Nasa Kamigin na ako. Wow, bless and love. Bye. Naanak ko sa Kamigin, brothers and sister. Mustang galawan dira. Galawan dire. Matrix, balance. Let's go. Brothers and sister, we are in Kamigin. Out in the street, they call it murder. Welcome to Jomrock, camp where the thugs them camp up. 2 pound na winnie na van buck. Good all night, but I feel so calma. Day and night, lagi na lang akong slow. Hello brother, na ako'y bagong papi karon. Ang pangalan niya si Adobo. Si Adobo, i-adobo na to ni karon. Food trip ka ha? Food trip. Yo brothers and sister, nata karon sa Ardent Hot Spring. Kamusta ang tubig, brother? Brother, di naman ni Hot Spring, bugnaw naman ni, mas bugnaw pa sa inyong labing. Bless and love. Okay, 1, 2, 3. Hello brothers and sister, naaday ko diri karon naki-fiesta, naki-birthday ko diri sa Kamigin Bay. Salamat kay sa welcome sa ako mga locals diri. God bless, thank you. Fiber. Brother, laos na daw ka brother. Okay lang na brother. Ayoko, wala man akong pakinya malaos ko o dili. Ang importante, I had fun, positive vibration, guwapo experience sa life. Sunod na lang ng fame, okay ra gyapon na, bonus na na. Okay ra, gibantayan na namo Matrix dire, balanse ra o mga foreigner o. Safe ra Matrix dire kay natong mga policeman dire on duty o. Bagti kayo o na mga brother, bless and love. Okay, padayon lang brother. Yo brothers and sister, nandito tayo ngayon sa Bonbon sa Kamigin Bay, one of the oldest church here na destruct na daw siya sa volcano. And then look at me behind me bay, nindot kayo, dako kayo na tree. Blessed and love nature. Palayo sa ta sa Matrix.